Nijang Karbi Anglong arlo Jengkha pathu aklam along kedamtang niphai 21 arni pen Boxing Association of West Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi niphli apharman boxing training camp kepadopon. Boxing Association of West Karbi Anglong amaiphu Prodip Ronghang lapen chunbang Kanghon Ronghang, boxing thanbang Nobokoti Kolita atum pen chepatirpi ponsi bang 50 sosi atum aphan niphli apharman boxing training camp along boxing thanponlo. Karbi Anglong Live pen bangso boxing training camp along kahumridun ahut Boxing Association of West Karbi Anglong achunbang Kanghon Ronghang pen nangkapachinidun ke West Karbi Anglong mate Karbi Anglong aphan isi abirta kemelo. Athema kedamtang Lovlina Borgohain tame boxing along pen chepahaidunsi detpi angkang along tame nongnam chethangphluplo. Lasi non ilitum aphan sitame Assam Amateur Boxing Association pen lapuson avarsai kimi nangkimipon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen tame nangcherapdunsi nelitum bangso boxing training camp mesen pen padopon longlo pusi Karbi Anglong Live pen karjupon ahut chunbang Kanghon Ronghang pen nangthandun. Te laso training camp pen ali kelongji abangke ilitum theklongbomlo. Boxers atum aphan aphrangsi kachethangphlup Mary Kom. Lake so-arlo ahin pen Mary Kom ke International Olympic anta kapathudun abang, Bollywood atum anta movie semar piset anlo. Non ke kedo kethak kedo ke vita rengmepik anlo. Ni boxing kecharli pen ale lo lake. Lason thakthaksi Lovlina Borgohain sitame do. Dak ta non ke rengdok rengni ason pensi dolonglo. La boxing kacharli kachepaduk ajoine lo. Lasonsi laso training camp pen sitame dak osomar sitame itum methang Karbi a-osomar atum sitame laso boxing charli chepaduk pen methang a-Karbi akhei pen sitame nongnam keme kevan, nong-e kevanpi. Laso pen ako methang akai chethe sitame kemesenji. Laso aphansi nelitum chechardamlo. Lapen bangso boxing along pen kopi koson alesi kelongji ma Karbi Anglong Live athengno along nangkapachinidunthu alamthe non ilitum arjuponthu sinang. Coach amen Nabojita Kalita. To Lavina Borgohain, Mary Kom puta ilitum chini, lasi laso boxing el dak West Karbi Anglong kevan abangke, keheno pu abangke ilitum West Karbi Anglong rat abang matha nangnelo, akeme lo lason thakthak non aphrang itum ta abang Lavina atum son son itum ta kosonsi aphrang itum ta keledunji ma labangsi ili ta bor-i nangpo. Lasi laso boxing ta nelitum kevan lo dak West Karbi Anglong bor-i pen. CEM ta aphan ta choro ritu ne la ta alangli aphrang ho, alangli hodai ta kosonsi la young generation atum aphan sport anatthu keponji ma laso motivation abang hodai ta do anpar alangli itum aphan ta asap sap tame di nangmu pusitame asap sap nangcherapdun do lasi laso CEM through this nelitum ta laso sport abang boxing abang dak itum West Karbi Anglong first ever kevan longlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.